bilad para malakas na kaya ko rin buhatin siya kahit mahirap. Sige lang, hinihingal pa ako. Dito, punasan. Oh, saan? Pinunasan ko na dyan. Tapos na, diba? Pinunasan ko na kayo. Sapay, go. Sabi mo, go. Go. Ganon, ganon, go. Go. Dali, go. Oh, exercise na, exercise. Exercise na. Exercise, exercise. Yay! Thank you, Lord. Lakas na yan, ha.